c'est Minecraft Gamer et on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc voici un feu de camp plutôt bizarre. C'est une vidéo tuto, Oui. on va dire. Donc il va nous présenter celui-là comment faire un feu de camp. Oui, alors les petits enfants. Donc présente-toi. Je m'appelle Yanis. Non, déjà présente tes ou ta chaîne YouTube. Non, je sais pas non, combien mais t'as j'ai là. arrêté de toute façon. T'as raté? Ok. J'étais Donc, trop vieux pour ça. Comment vas-tu? Bien. Ok. Donc J'ai cru que je l'avais pété. non, tu l'as pas pété, tu as pété ça. Ok. Ouais. Donc il va vous présenter comment faire un feu de camp. Donc ça. C'est la première vidéo tuto de sa chaîne. Oui. En gros, Donc je vais dévoiler un peu. Hein. Voilà, en gros, j'ai mal pété. en dessous de ça, il y aura ça. En gros. Je vais remettre mon interface. Ah, vas-y. Donc on va le regarder. Hein. On va regarder le. Alors, déjà, je rebouge comme ça vous pouvez. Ouais. Donc comme d'habitude, désolé pour la qualité qui n'est pas très très bonne. En gros, on fait On le regarde. Hein. Je le regarde de 2, loin. 3. On fait un trou au milieu. Genre ça. Tac, tac, tac. On descend de 2. On est coincé normalement. Après, Oui. c'est voilà. ça, si tu peux Après, faire. tu prends un lit. Tu le poses ici. Tu regardes du haut. Ok. Après, tu prends un muret. Tu le poses ici. Tu prends un seau d'eau. Tu le poses ici. Oui. C'est simple. Tu reposes un muret Je là. vais me poser le seau de là par contre. Ok. Déjà, tu rebouches après. Juste un de haut. Comme ça, on fait la moitié du lit. On Donc dirait que je le sais pas côté faire. en bas du lit quoi. Après, on met 2 murets comme ça. On met la source d'eau dans le trou comme ça. Normalement, ça fait ça. Normalement. Après, si vous avez une Xbox de merde, il faut pas se demander pourquoi. Non, normalement, ça marche sur les deux Xbox. Hein. Par contre, après, sur PS4 ou je sais pas quoi, Après, je sais tu mets pas. un stand, un porte-armure, pardon. Et là, oui, bon, toi, t'es pas anglais. Hein. Donc, tu te calmes. On met un comme ça. Attends, je vais les enlever. Attendez, je vais mettre de Pour là. bien montrer. Non, pousse-toi. Voilà. Ça marche pas. Là, c'est bon. On se met ici. Pas obligé d'être précis, il faut juste être sur le côté. Tu poses. Oui, je sais pas pourquoi il fait dans plusieurs sens. Hein. Ici. Il m'a juste montré. Avant, il m'avait juste dit hé, viens, on fait une vidéo. Je vous montre un tuto comment faire un feu de camp. Non, c'était pas comme ça, mais je sais plus. Après, Je te laisse finir. pas besoin de se coller trop, on se met juste un petit peu là. Et après, on se met tout droit. Tout droit. Voilà. On coupe la source d'eau. On peut enlever ces blocs de terre d'après Oui. ma. Oui. Après, je mets Il saute, c'est Il trop saute. classe. Moi, j'ai adoré, ça m'a là fait, où il y a l'eau. ça m'a Regarde, fait viens voir. stresser. Viens voir. Là où il y a l'eau, tu reposes un seau d'eau, ça arrête de sauter. Après, tu casses ça. Celui-là, tu mets le seau de lave là. Là, dans le petit trou. Oui. Ouf. Et donc, Désolé si ça fait un bruit chelou. oui, ça. Ensuite, après, tu fais. Ouais, limite, l'autre regardez sur tour. son écran. Hein. Je vous laisse vous débrouiller. On fait un carré au-dessus. Ensuite, on met les blocs de slime. On met... Non, mais il est sérieux, lui. Il y a un mineshaft que je vois. Mm. Il y a un mineshaft. On met 3 pistons. Oh, je crois que je vais On aller enlève chercher. les deux. On essaye de le faire laisse. qui... Enfin, c'est obligé de faire... Enfin, c'est obligé... J'arriverai pas. C'est obligé qu'il regarde le bas. On pète les deux du haut. Tu mets le bloc de redstone à côté. Hop. Il a fait un truc chelou. On sait pas ce que c'est. Ouais. J'ai pas compris son truc Après, bizarre. on peut le remettre n'importe quel... Parce que sur moi n'importe et la quel bloc. redstone, on est tellement amis qu'on se connaît pas. Ouais. On peut mettre sur n'importe quel bloc, on s'en fout, on peut refaire le même. Hop, on fait pareil. Donc vous avez des deux visions et d'un coup, pouf, un feu de camp. Et évitez de casser, en gros de taper Un armor stand parce que. le Attendez, sol, je vais vous sinon- montrer avec l'autre. Il est où l'autre? Il est là. Évitez Sinon- de casser un armor stand. Attends, je Oh vous merde, bouge. il a- Non, Ok, ouais, bon, attends, je vais refaire. évitez de casser un armor stand, sinon, pouf, le feu. Non, il va Pouf. passer. Non, il va passer Pauvre, pas, hein, il va juste... Évitez de taper un armor stand, l'armor sinon il stand. se casse. Sinon il se Mais- casse et du coup le feu Mais nous on aussi. survit. Ok, Vas-y. donc voilà. Et ça nous ne brûle pas. Ça nous brûle. Ouais, ça ne vous brûle pas. Ouais. Et ça Voilà. ne brûle pas les armor stands non plus, d'après ma Ça connaissance. brûle, oui, mais ça va pas les cramer. Oui, oui. Mais en Allez, gros... fight. Attends, non. Ok, En après. gros, c'est fini. Le tuto est fini, mais pour vous montrer, voilà. Il suffit de Ça, c'est casser. ça. Il suffit de casser On et va il n'y a taper. plus. Voilà. Pourtant, ils sont encore là.
Et du coup, vous pouvez même dormir et voir un mineshaft. Hein. C'est tellement classe. Regardez à gauche. Salut. Non. Dans ton cul. Bon, rien foutre, on se fight. Hein. Genre, c'est bluff, tu feras rien, t'es où? Non, fight, vrai fight. Hein. Fuis pas. On se tape à la main, on n'a pas le droit de fuir. Hein. Moi, j'ai pas ma main. Bonjour. Voilà, on a la main. Donc, on va voir nos talents en PvP. Critique. On est PvP, tellement... je suis nulle à la main. PvP, je suis nulle. J'arrive pas à viser. Yes, t'es quand je suis... Donc après, il y aura aussi un épisode de l'aventure. Oui, 3 pour la semaine parce que exceptionnellement, il est là. On est en peaceful, je pense. Attends, stop. On régène. STOP. STOP. Voilà, on est plus en peaceful. Donc tu te calmes déjà. Attends, stop. Pas ça. Dégage. Voilà. Non. Le gars le plus con. Le gars... Comment niquer? Ta gueule. Raté. Dedans. Oui. Non. Oh merde, plus que 3 cœurs. Viens ici. Voilà. Potion de régène, c'est... potion de De résistance au feu, du con. Du con, va. Du con. Viens te battre. J'avais pas envie de tomber là. Aïe. Ouais. Oh, le fight. Bon, voilà, c'est terminé. Voilà, donc... Tchuss. voilà, à tchuss.